Ndi madzulo a lachiwiri pano pakanema yanu ya Luntha TV ndipo takulandirani mpulogalamu ino ya Chidzuro, pulogalamu imene imabwera ndi cholinga chofuna kumanga dziko lathu, kukonza dziko lathu. Ndipo mpulogalamu ino ndemanga zimene zimaperekedwa mpulogalamu ino si maganizo a Luntha koma amzika za dziko lino. Madzulo alero muli ndi ine Emmanuel Chiwocha. Mutu wathu walero tikunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre kummawa walero motsogozedwa ndi mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman atseka skulu ya Chichili Intensive, skulu ya ukachenjede ya Malawi Blantyre Institute of Management, komanso offense ya Malawi Housing Corporation ndi ofesinso ya chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ndiye tikufunsa funso kunena kuti kodi zimene yachita khonsolo ya Blantyre ndi zolondola ndemanga yanu mukutinji, ndipo nambala ndi imene mukuyiona pa screen panupo. Mongokumbutsana kuti mu programu ino timanena kuti muno simukhala zotukwanana ayi koma kupereka maganizo amene akhale maganizo omanga dziko. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera. Dzina komanso uko kumene mukuimbira lamya? Amaseko alida. Amaseko kuchokera ku Kasungu kuchamama kuli bwanji madzulo ano? Ayi kuli bwino kaya kumeneko. Ayi kunonso ndithu ku Capitol kuli bwino. Zikomo. Ndikukhulupirira kuti Amaseko mwaumva mutu wathu walero. Apa sindili kunyumba ndili moyenda. Chabwino. Mutu wathu walero tikukamba kunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre lero lino yatseka skulu ya Blantyre Institute of Management komanso skulu ya Chichili Intensive ndi ma office a Malawi Housing Corporation komanso office ya Malawi Congress Party. Ndiye akuti ndi chifukwa chake chimene atsekera office amene wakomanso skulu zimenezi chifukwa chokuti anthuwa ali ndalama zimene akuyenera kuti alipire ku khonsolo imeneyi ya Blantyre. Ndiye tikufunsa kunena kuti kodi zimene yachita mfumu ya mzinda wa Blantyre ndi khonsoloyi mzolondola, inu maganizo anu mukutinja Amaseko? Zikomo kwambiri. Munthu ukakhala kuti iweyo uli ndi mapologalamu ako mwachidule nene kuti munthu ukamanga manyumba oti ena adzithandizidwiramo ngati lendi, imeneje imakhala business. Tili limodzi kaya? Mukumveka ndithu? Ya, imeneja imakhala business. Ndiye ngati munthu walowa nyumba yeine ngati Maseko namapanda kulipira, zotsatira zake timatitulukani chifukwa chinthuchi ndi cha business imene ine ndapanga kuti ndidzilandirako chani kodi ndalama. Ndiye tikhozotero kuti ngati ndizogwetsa ulesi kapena zomvetsa chisoni ngati mukunena kuti office ya Malawi Congress Party kuitseka anthu adasakaza chuma cha dziko lino la Malawi ndi chikhalidwe chimene iwo adachiyika, koma nkupezeka kuti office yawo lero kupezeka kuti sakumalipira ndalama kumeneko zadziwika chifukwa choti anu ake ngati akhonsolo wa mzinda wa Blantyre pokatseka chinthu chija nzomvetsa chisoni chifukwa anthu aja aononga ndalama zambiri kugula matisheti, kugula salu zina ndi zichadandandika anthu kuagulira mahewu, kodi adakatenga mamiliyoni amene aja namapereka kumene iwo akudziwa kuti chipani chathu chikuchita kolendi zidakhala zabwino lizi sidakazidziwayi. Koma ndizogwetsa ulesi kapena kuti zomvetsa chisoni ku banja la MCP kupezeka kuti awatsekera office ndi zamanyazi mbali imeneyo. Tikatenganso ngati masukulu kapena maofesi enawo amene atsekedwa, ndikukhulupirira kuti kumakhala oyang'anira ngati manager kumasukuluko, ndipo sukulu ngati zimenezi sindikukhulupirira kuti ndi za boma
ndi private imeneyi. Ndiye private timayidziwa kuti mwana wina aliyense wa sukulu opita pamenepo amalipira ndalama. Kodi nchifukwa chiyani sadatenge ndalama za gawo limene anawo amalipira kuti apitirize maphunziro wawo? Iloto si vuto la ana a sukulu, koma vuto la amene amayang'anira sukuluzo sakuganizira miyoyo ya amene panopa akuphunzira. Tathokoza Amaseko kuchokera kuchamama ku Kasungu. Zikomo kwambiri jere. Zikomo. Ndithu. Ameneyo ndi maganizo ndithu a Amaseko kuchokera kuchamama ku Kasungu. Mkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema wanu wa Luntha. Mutu wathu wa lero wa Chidzuro tikunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre motsogozedwa ndi mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman lero atseka skulu ya Chichili Intensive, skulu ya ukachenjede ya Blantyre Institute of Management, komanso offense ya Malawi Housing Corporation MHC ndi ofesi ya chipani cha Malawi Congress Party kamba kangongole ya misonkho yomwe ali nazo ku khonsolo iyi. Ndiye tikufunsa kunena kuti kodi zomwe yachita khonsolo ya Blantyre ndi zolondola? Timafuna titamva ndemanga kuchokera kwa inu amene mukutitsatira apakanema wathu wa Luntha TV. Mongokumbutsana kuti hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? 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 Mongokumbutsana kuti pamene mukupereka maganizo anu onetsetsani kuti mwatalikirana ndi TV yanu komanso mwatsitsa volume kuti inu ndi ine kuno tithe kumvana bwinobwino. Komanso maganizo amene amaperekedwa mu programu ino si maganizo akanema wa Luntha TV koma ndi maganizo a mzika za Malawi. Timalimbikitsanso kuti mu programu muno musakhale kunyozana kapena kutukwanana koma tipereke mfundo zofuna kumanga dziko lathu la Malawi. Hello? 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 Mutatalikirana ndi TV yanu kuti tithe kumvana bwinobwino. Zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera maswera. Taswera dzina komanso uko kumene mukuimbira lamya. Kuno kuti bwana ndikuimbira kuzomba kuna masalima. Kuzomba mutu wathu wa lero mwaumva? Bwana mutu wa lero ndaumva. Maganizo anu ndi otani kuchokera kuzomba? Basi maganizo atu ndina kuti khonsolo tana kuseka maofisi chifukwa choti isongo tizama kuva na isanthu akumezekuti. Chabwera. Tathokoza chifukwa cha maganizo anu abwino kuchokera kuzomba. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? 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 Mwaswera bwanji madzulo ano? Hello, mukumveka ndithu? Taswera bwino, dzina komanso kumene mukuimbira lamya. Ndithu amenewa tikumoneka kuti sitikumvana bwinobwino chifukwa akuoneka kuti TV yawo volume yawo ndiyo kweza kwambiri. Choncho tikupempha kunena kuti pamene inu mukuyimba phone yanu onetsetsani kuti mwatalikirana ndi TV komanso mwina volume yake ikhale yotsitsa ndi cholinga chokuti tithe kumvana bwinobwino. Hello? Hello. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera inu mwaswera bwa. Taswera bwino, dzina komanso kumene mukuimbira lamya. Francis Girenga kuno kuire ya Fedei ku 24. Achilenga ku 24 ndemanga yanu ndiyo tani madzulo ano? Ndemanga yanga njonena kuti mukumveka ndithu achilenga, mukumveka pitirizani. Zikomo kwambiri. Zimene achita khonsolo ya Blantyre ndi zinthu zabwino kobasi. Chifukwa makhonsolo athu akukhala uve osalongosoka pamene ndalama zili ndi makampani anu ake manyumba amachita rentiwo. So khonsolo timanena kuti ayi khonsolo sikulongosola khonsolo yathu
chifukwa cha uve. So ngaratseka ma office amene osadala kwise ndipo zimenezi zisachite kublanta yakokha mameya enaso aonere zimenezi kuti makonsolo athu azikhala olongosoka. Achilenga mukuti makonsolo muliumve makonsolo? Ino nde yalilongezese mkwachite kukamba. Mwatero? Masuwe jamango phulika pafupi zori ndi mcapital city kununka. Tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mameya ena asatengerepo phunziro pamenepo. Ndikukhulupirira kuti mameya ochokera m'mizinda yonse mdziko muno akumva ndithu zimenezi. Azimvere ndipo zawo wayamba bwino ndipo atengerepo nzeru zimenezi kuti makonsolo athu azikhala ukhondo olongosoka mapayipi asamangophulika paliponse azoyipa iya. Tathokoza kwambiri Achilenga kuchokera ku 24. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera mwaswera bwanji bwana. Taswera dzina komanso kumene mukutchayira lamya. Joseph Kadzuwa kutcholo kwa Goliath. Kuchokera kwa Goliath kutcholo maganizo anu ndi otani madzulo ano? Kaniyo taimva bwino bwana. Chabwino. Ajo Mosman sakulakwitsa. Pakufunika kuti aliyense amene akuyenera kupereka zaeni azipereka. Mukundimva? Mukumveka ndithu bwana wanga pitirizani. Zikomo kwambiri. Ndithu. Anthu amene timakhala m'malenti nyumba zaenu ake mwezi ukatha timatenga ndalama ndikukapereka. Choncho aliyense amene akuyenera kupereka ndalamazo abweze apereke ndithu. Pasapezeke ena ake akuzitanthauzira mwandale chifukwa ena makamaka chifukwa chakuti atsekanso maofesi a MCP ena akhoza kumazitenga ngati zinthu zizalowa ndale koma sizinalowe ndale. Ngati adapasa mpata mbuyo mukuti apereke anenera kuti apereke koma ndiye kuti Ajo Mosman pofika popanga choncho ndiye kuti asatira maprocedure onse ofunsira ndalama zawo ku consolo koma mwina anthu aukanika kupereka. Ndiye ngati afika procedure yoti afika stage yoti afuna atseke ndipo atseka anthu ena asazitengere zinthuzi mwandale ayi komanso tikudandaula kwambiri kuti awa asukuluwa mpakana ulephera kupereka ndalama za renti ku consolo pamene ophunzira makolo awo amapereka ndalama kumene ku sukulu kuti ana aziphunzira apeze maphunziro abwino. So kutero mmene achita atero nyonjomo ndi kuti aphwanya ufulu wa maphunziro wa amene akuphunzira ku sukulu zimenezozo. Choncho anthu amenewa asawasekerere asayerekeze kuwasekerera abweze ndalama zimenezo kuti maphunziro awana apite pasogolo. Kumalawi housing ikonso ena amazitengera mwina mwake kuti izi nyumba izi Malawi housing ndi aboma ngakhale zili za boma kodi boma lingayende bwanji ngati sitikupereka ndalama zoyenera kuti zipite ku boma. Ena amene amagwira ntchito mboma amadulidwa masalaries yawo amene sakhala nyumba zimene za bomazi amaperekanso rent. Kodi amene amatolerawo chimawavuta nchiyani kuti akapereke ku consolo kuti zinthu ziziyenda bwino. Ajo Mosman apitirize ndipo mameya ena kaya adindo enanso atengerepo chitsanzo cha zimene Osman akuchita chifukwa potere ndiye kuti Malawi 2060 period akuzotheka. Bwana maganizo anga amene. Tathokoza chifukwa cha maganizo anu abwino kuchokera kwa Goliath. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Ndithu amenewa ikuoneka kuti yaduka ndikhulupirira kuti atiimbirenso nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema wanu wa Luntha tikunena kuti madzulo ano mutu wathu wa Chidzulo khonsolo ya mzinda wa Blantyre lero motsogozedwa ndi mfumu ya mzindawo Isaac Jomo Osman atseka sukulu ya chichiri intensive skulu ya ukachenjede ya Blantyre Institute of Management komanso maofesi a Malawi Housing Corporation MHC ndi ofesi ya chipani cha Malawi Congress Party kamba ka ngongole ya misonkho zimene akuyenera kulipira ku khonsoloyi. Ndiye tikufunsa kuti kodi zomwe lapanga khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndi zolondola? Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello. Hello.
Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? Mukumveka ndithu? Ndithu amene wakuonekanso kuti afupikirana ndi TV yawo tikukanika kumvana bwinobwino. Monga muja ndikunenera muja kuti tiyeni tionetsetse pa nthawi imene tikuyimba lamya tionetsetse kuti inuyo mwatalikirana ndi TV yanu kapena volume ya TV yanu ndi yotsitsa ndi cholinga chokuti inu ndi ine tithe kumvana bwinobwino. Hello, mwaswera bwanji? Taswera, dzina komanso kumene mukuimbira lamya. Daniel chiri kuno kumzimba. Kumzimba kuli bwanji madzulo ano? Kumzimba kuno kumzimba kaya kumeneko. Kunonso kwabwino. Ndemanga yanu ndiyotani pamutu wathu umene tikukambirana tsiku la lero? Pamutu wanga ndikufotokoza pene achomo achita bwino chikwanu ambiri. Amaro ngati zachipani science na shoka mbomamu. So ambiri amarowera zandale koma zomwezo ajomo amasatira ndolomeko. Tathokoza kuchokera kumzimba. Zikoma kwambiri. Zikoma. Ayi ndithu ameneyo ndi maganizo ndithu Malawi akunena kuti ayi zimene yachita khonsolo ya mzinda wa Blantyre akuti ndi zabwino ndipo enanso akumemeza ndithu makhonsolo ena mdziko muno akuti atengere chitsanzo cha mmene ndithu mfumu ya mzinda wa Blantyre ikugwirira ntchito yake. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? Hello? Ayi ndithu amene wansi kuoneka kuti ine ndikutha kuwamva koma iwowa sakundimva ndithu choncho tionetsetse kuti pamene tikuyimba foni yathu tatalikirana ndi TV komanso tili pamalo pokuti titha kulumikizana bwinobwino. Hello? Hello? Mwaswera bwanji madzulo ano? Aswera ine mwaswera bwanji atsogolera. Ifenso taswera bwino. Dzina kumenso kumene mukuimbira? Ndiona Chikungu kuno kuchamba Kasungu. Kuchokera ku Kasungu Ronald, ndemanga yanu ndiyotani madzulo ano? Ene ningonaba zomwe abanga jomo zemezo ndoti zionetsa kuti munthu ena kuti okhwima munzeru. Chabwino. Ndipo sokonda dziko lake. Chabwino. Ndipo pachifukwa ichi aonetsetse kuchita chilichonse chende mndondomeko mwake chifukwa munthu wakhala uli pamalo livalendi iwenera uliviyelendi. Nanga uzingokhala pamalo osaliviyalendi ngati. Kuti anu ake nyumba ana kuthamangitse moto choke moto chimodzi muzamachita jomozo akhoza iwo. Tanyadira kuchokera ku Kasungu chifukwa munali nafe madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kuchokera ndithu ku Kasungu akuti iwo akugwirizana ndi zimene achita akhonsolo ya mzinda wa Blantyre pakutseka ndithu zina mwa nyumba zimene zili ndi ngongole ndi khonsoloyi. Kumbukirani kuti programu ino maganizo amene amaperekedwa muno si maganizo akanema wa Luntha koma ndi maganizo a mzika za Malawi. Programu ino cholinga chake sichofuna kubweretsa chisokonezo kapena kupasula dziko la Malawi koma cholinga chake ndi chofuna ndithu kumanga fuko la Malawi kuti dziko lathu lipite patsogolo komanso tizikhala mwamtendere. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera wa mwaswera bwanji? Taswera, dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Ine ndine Venasio Chintedza kuno kumchinji kwa Kamwendo. Kuchokera kwa Kamwendo kumchinji ndemanga yanu ndiyotani mdzulo buno? Ndemanga yanga ndiyoti amene apanga zimenezi a Jomosman apitilize ndipo makhonsolo ena atengere chitsanzo ku zimene apanga mfumu athu. Inu mugwirizana nazo chifukwa chiyani? Ine ndikugwirizana nazo chifukwa choti munthu kamakhala palendi umanjira kumapereka. Nde mzinda wa Blantyre yamo nyumba zambiri ndi zaboma zofunika kumapereka misonkho. Nde ngati misonkho nyumba sizikupereka zaboma. Kapena kuti nyumba zimene anthu akupanga molendi. Mzinda wa Blantyre yamo nde mzinda musunga longosokeso yayi. Tathokoza kuchokera kwa Kamwendo chifukwa cha ndemanga yanu madzulo ano. Zikomo kwambiri wa. Zikomo. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? Hello? Hello?
ndithu amene wanso zikuoneka kuti ndikukhulupirira mwina ndi network koma ndikutha kuwamva zimene iwo akunena cha pansi. Kumbukirani kuti programu ino ndi programu ya Chidzulo ndipo cholinga chake cha programu ino nkufuna kukonza dziko lathu la Malawi osati kupasula. Komanso tikumbukire kuti pamene tikuyipereka ndemanga zathu mpulogalamu muno tisanyozane, tisatukwanizane, koma tipereke ndemanga ndi cholinga chokuti adindo athu athe kutolapo mfundo zimene zikathandize kumanga dziko lathu la Malawi. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello. Taswera bwino kaya inu. Dzina komanso kumene mukuimbira lamya. Bison kuchokera ku Mzimba. Mwaumva mutu wathu wa tsiku la lero? Ndaumva. Ndemanga yanu ndi yotani? Ndemanga yanga ndiyo kuti Osman sana na Chabwino. Osman abanga zinthu ngati mankulu kumafuwa zinthu. Chabwino. Ndikotero kuti ndithu makoso onse akune kuti atengepo phunziro chifukwa katundu wa boma atenti samale ngati katundu wa boma. Chabwino. Ndithu bwana wanga maganizo anga ndithu ndamenewo. Ifetu kuchokera ndithu uko kumene mukutchayira lamya mumve kuti tathokoza chifukwa chokuti munapanga chisankho chokhala nafe madzulo ano. Ziko mukwambiri bwana wanga. Ziko. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Ndithu amene wanso ikuoneka kuti yangoduka. Kumbukirani kunena kuti programu ino ya Chidzulo imakupezani lolemba lachiwiri komanso lachinayi. Cholinga chake ncholinga chimodzi chofuna kukonza fuko dziko la Malawi kuti likhale dziko la mtendere, kuti likhale dziko lopita patsogolo kumbali ndithu ya chitukuko. Chomcho mumaloledwa inu kupereka ndemanga mutu umene tikukambirana tsiku limenelo. Ndipo mutu wathu tsiku la lero tikunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre mmawa wa lero motsogozedwa ndi mfumu ya mzindawo Isaac Jomo Osman atseka skulu ya Chichili Intensive, Blantyre Institute of Management, komanso maofesi a Malawi Housing Corporation MHC ndi ofesi ya chipani cha Malawi Congress Party. Kamba kakuti maofesiwa komanso sukuluzi zili ndi ngongole ya misonkho imene akuyenera kuti alipire ku khonsoloyi. Ndiye tikufunsa funso kunena kuti kodi zomwe yachita khonsolo ya mzinda wa Blantyre mzolondola? Ndemanga yanu ndi yotani? Ndiye tinachita mwayinso kuti lero lomwe lino tinafuna timve kwa amodzi amene akhudzidwa ndi nkhani imeneyi imene yachita khonsolo ya mzinda wa Blantyre pommawaku kuti atseka ena mwa maofesi komanso sukulu. Tinachita mwayi nkucheza ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, Professor Jess Kabwira. Ndiye timafuna ndithu titakupatsira mkoni zimene analankhula a Professor Kabwira zokhudzana ndi kutsekedwa kwa ofesi zawo za chipani cha MCP.
Tinauona kummawaku console ya Housing Corporation School Chipani mwina. Yeah. Kumapeto kumunati izizi zata? And ya mzinda wa Blantyre mwina ndemanga yanu ndiyo tani mwayilandira bwanji nkhani imeneyi. Okay. Ndiri chikubira choti funso lanu ndiroti ndemanga yathu pakutsekedwa kwa ofesi ndiyo tani imomwemo. Yes. Okay. Yeah, ifeyo tifuna tiyamike koyamba kuti dziko lino kuti litukuke tikufunikira kuti adindo akamati tikuyang'ana zinyumba zotseka asamayang'ane nkhope. Ndipo ifeyo monga Malawi Congress Party tikuvomera kuti maarias awaweno khata alipidwa. Ndipo tikulonjeza kuti maarias amenewa alipidwa. Ndipo ndinkhani imene takhalira kale pasi tikhala tikuombana mitu kuti tikonze. Timangotivuta ife nchoti kusiyana ndi zipani zina tili ndi makomo angapo kumene ati timakumana monga Chipani. President athu oyamba Akamuzu adatisiyira makomo ndipo achakwera akhala akuyang'anayang'ana ndithu kuti tikhale bwinobwino. Lezimatheka kuti ukulipira kwina wakangati wachedwetsa ife zoyezi tikonza ndipo sikuti zitenga nthawi mumvaso pompano kuti aya alipira kwatsegulidwa. Tiyamike kwambiri kuti ife tiliyembekezera kuti mwina tizikhala ndi special treatment ayi zimene palakwika timavomera kuti apapa timafumira titatere ndipo nkhani tilimbitsa mtima sapota yense Malawi Congress Party kuti maofesi amene wawa amene anali behind pamapayment pamacity rate tikhala tikulipira ndipo tikukonza. Tathokoza kwambiri Professor. Amenewo anali mawu a mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party Professor Jesse Kabwira kulankhulapo ndithu zakutsekedwa kwa ofesi zawo mu mzinda wa Blantyre. Tadzimvera tokha chipani cha Malawi Congress Party kuvomereza kuti iwo adi ndithu ngongolezi ali nazo ndipo akuti achite chothekera kuti alipire motsatira malamulo. Ndiye tikuonanso anthu ena amene akutitsatira pa Facebook page yathu kupereka ndemanga yawo. Kafere kwawo akafe kamanga akuti ayi ndithu ngati anthuwo alidi ndi ngongole sanalakwitse apereke ngongolezo kuti mwina zithandizirekonso misewu yathuyi muno mu mzinda wa Blantyre chifukwa ndiye yachuluka ma potholes ochitira osowetsa chonena ajomo gwirani ntchito. Akuti ayi ndithu zili bwino akuchita bwino ndithu kuteroko nkhani yake njokuti anthuwo apereke ndithu ndalama zimenezo ndi cholinga chokuti chitukuko chipitirire mdziko mwathu muno. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema wanu wa Luntha. Program mukuonerayi ndi program ya Chidzuro. Ndi program imene imabwera ndi cholinga chofuna kuti inu Amalawi mudzipezeka mwayi wopereka ndemanga kapena tinene kuti maganizo anu pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhala ndithu zikuchitika mdziko mwathu muno. Cholinga chake nkufuna kumanga dziko la Malawi osati kuphwasula. Mchifukwa chake mu program ino timalimbikitsa kuti pasakhale kunyozana kapena kutukwanana koma kupereka ndemanga zokhazo zimene zikathandizire kumanga dziko lathu la Malawi. Lamya yanu ndi imene mukuiona pamenepo imene muthandithu kutchaya lamya kuti mupereke ndemanga yanu pa mutu umene tikukambirana tsiku la lero. Nkutheka kuti mwangotipeza kumene mutu wathu umene tikukambirana madzulo a lero tikunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre motsogozedwa ndi mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman lero kummawaku atseka
skulu ya Luntha Institute of Management, skulu ya Chichili Intensive, komanso maofesi a Malawi Housing Corporation MHC ndi ofesi za chipani cha Malawi Congress Party, kamba kuti anthuwa ali mngongole ya misonkho zimene akuyenera kulipira ku konsoloyi. Ndiye tikufunsa funso kunena kuti kodi madzulo alero mukuona kuti zimene yachita konsolo ya mzinda wa Blantyre mzolondola potseka sukulu zimenezi komanso maofesi amenewa? Mutha kutitchayira lamya pa nambala zimene zikuoneka pakanema wanuyo. Programu ino imabwera lolemba, lachiwiri komanso lachinayi, kukupatsani mwayi inu Amalawi kuti mupereke ndemanga zanu, pakuti adindo akuluakulu akamamva adzitha kutolamo mfundo zimene inu mumakhala mukulankhula. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera bwino wanu. Taswera. Dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Ine ndine Kenya Poma Mwafulira kuno ku Mzuzu. Arapoma Mwafulira kuchokera ku Mzuzu. Ndemanga yanu ndi yotani madzulo ano? Ine ndifuna ndiyankhule kuti zimene apanga akonsolo imene ya Blantyre achita bwino. Chabwino. Chifukwa choti anthu malamulo amatengera pa mgongo. Chabwino. Ndi zinthu zofunika zoti azitengerapo phunziro. Amene ali ma department ena amene akumaona kuti ngatisanga alipire lenti. Kodi mdziko mwathu muno tili ndi anthu ena amene ndithu malamulo akuwatengera pa mgomo? Inde akuwatengera pa mgomo, titengere ngati MCP imene yachoka nanga nthawi yonse adalibe ndalama zoti akanalipira. Chabwino. Ndekuti iwo amatengera mphamvu kuti asamalipire ejena amenewo malese land rents. Zonse chisoni kwambiri chifukwa ononga ndalama pa kampeni zambiri koma kulephera ukalipira zofunikazo. Tathokoza kamba kamaganizo anu kuchokera ku Mzuzu. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo. Hayi ndithu kuchokera ku Mzuzu naonso kupereka ndithu ndemanga yawo pa mutu wathu umene tikukambirana tsiku la lero. Apanso ndithu ndalandira SMS kuchokera kwa ndithu amenewa a White Gadama kuduwangu akuti konsoloyo yachita bwino ndipo lamulo likuyenera kugwira ntchito basi. Ine White Gadama kuno kuduwangwa. Hayi ndithu kuchokera kwa Agadama kuduwangwa tathokoza. Hello, mwaswera bwanji? Hello. Taswera bwino. Dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Ine dzina ndi Wiladi Mwanyali kuno kuliwonde pa mango chitano. Amwanyali, ndemanga yanu ndiyotani madzulo ano? Ine ndemanga yanga ya council ya Blantyre kwa chimwene ajomo. Ine ndiyonyadira kwambiri. Chabwino. Fa kutapezeka anthu ngati oterowa zikhozokhala bwino. Chabwino. Ndi maganizo abwino kwambiri amene opanga ajomo. Makasolo ena adati azipanga ngati zoterezi zikhozokhala bwino. Pajamati mukuimbira lamya kuti? Kuno kuliwonde mango chitanofu. Kumango chitanofu. Bwana wanga. Tathokozatu kuchokera mboma la Mangochi, takunyadirani kuti mwapereka ndemanga yanu. Ndikhulupirira kuti akuluakulu kubomako akumva ndithu. Zimenezo ndezoona komanso kuliwondeku anthu anangoyamba misewu mkati mwa sika sakumaliza. Komanso kubalaka angokumbakumba angopanga misewu yonse sakutani sakumaliza. Zikanakhala bwinonso madera amene akonze ndithu. Ndikukhulupirira kuti akuonera ndithu pempho lanu, kulira kwanu akumva. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo. Ndithu zikomo. Amene wanso ndithu mzika ya dziko lino kuyamikira kuti ayi konsolo ya mzinda wa Blantyre yachita bwino, komanso iwo akulira akuti chonde kubalakako mudango yamba misewu osamalizitsa, akupempha mutawakonzera.
Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Hello? Ndithu amenewa siti kumvana ndikhulupirira kuti mwina atitchayireso lamya. Apanso talandira SMS ina akuti mofaya Blantyre City Mayor osati zinazi ayi mzinda umachita okhala ngati kulibe meya. Pitirizani mwayamba bwino. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. ine ndine Jero Mkandawire. Amkandawire, mukuimbira kuti? Ine ndikuimbira ku Lilongwe. Ku Lilongwe ndemanga yanu ndiyotani pamutu wathu wa lero? Ndemanga yanga ndiyoti ineyo ndikuyamira kwambiri ameya a Blantyre. Chifukwa anthu ambiri amene ngakhala kuti ali pa mpando andali athu Malawi muno amafuna kuti apange dues mapowers amene ali nawo. Ndi awowo apanga chinthu chabwino kwambiri ndipo ena atasatira zimene zozo I think zinthu zitaumalongosoka malo ambiri ndibe zambiri zokamba koma achisabwino kwa basi. Inu ku kapitolo kwanuku zikuyenda bwanji? Kunako zikuyenda bwinobwino komano tikufunisisa kuti zimene akupanga Jomo anthu ena azitengerapo phunziro chifukwa wakhala pandalipo sikuti uzipanga abuse mphamvu zimene uli nazo yayi ndiye vuto ambiri limene ndinayo kwathu. Chabwino. Tathokoza. Ilomo kwambiri. Ziko. Kuchokera ku capital akuti ayi khonsolo ya mzinda wa Blantyre motsogozedwa ndi mfumu yawo akuchita bwino ndipo akupemphanso akuti chikhale chitsanzo kwa ena andale kuti ukakhala pa udindo suyenera kugwiritsa udindo wake molakwika. Kumbukirani nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema wanu mukuonerayi ndi program ya Chidzuro, program imene mzika za dziko lino zimapatsidwa mwayi wopereka ndemanga pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhala zikuchitika mdziko mwathu muno. Cholinga chake cha program ino nchofuna kumanga dziko la Malawi komanso kuti amalawi mudzitha kupereka ndemanga zanu kuti adindo amene inu ndi ine tidawakhulupirira kuti atithandize kuyendetsa dziko lathu lino adzitha kutolapo ziwiri zitatu kuti dziko lathu lino lipitirize kuyenda bwino. Mutu wathu wa lero tikukamba kunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre kummawa wa lero yatseka masukulu ya Chichiri Intensive komanso skulu ya Blantyre Business Management komanso ofesi za Malawi Housing Corporation ndi ofesi za chipani cha Malawi Congress Party kamba kakuti sukuluzi komanso ofesizi zili ndi ngongole ya misonkho zimene akuyenera kulipira ku khonsoloyi. Ndiye tikufunsa kunena kuti kodi zimene yachita mfumu ya mzinda wa Blantyre motsogozana ndi khonsolo yawo akuti zimenezi mzolondola maganizo anu ndi wotani? Apa pabwera uthenga akuti ine ndi Nokse Malikita kuchokera kuno ku Sochi BTs. Ameya akugwira ntchito ndipo ayamba bwino, izi ndazikonda, ameya mofaya. Ayi ndithu kuchokera kumeneku ku Blantyre ku Sochi tathokoza kwambiri kuti inu mwakhala nafe pa programu ino ya lero. Tikunena kuti programu ino cholinga chake nchofuna kumanga dziko la Malawi ndipo maganizo amene amaperekedwa mu programu ino pa mitu imene timakhala tikukambirana si maganizo akanema waluntha koma ndi maganizo a mzika za dziko lino. Hello, mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Ndikuli kumzuzu. Kumzuzu kuli bwanji? Kumzuzu kuno. Kumzuzu kuli bwanji? Kulo kuli bwino, kuli bwanji. Ayi kunonso ndithu kuli bwino. Mutu wathu wa lero mwaumva? Ndaumva kwambiri. Ndemanga yanu ndiyotani kuchokera kumzuzu? Ndemanga yanu chakuti khonsolo ile ni yachita bwino kwambiri. Chifukwa chikuku chubwera mbuyo chikola zimene wakupanga wanthu awo.
chabwino Cholo ya kila vili kwandiri vananguko vabwezi chwadala mumara tikagana ndama kweni unjaba kale nazo no ndathokoza chifukwa cha ndemanga yanu yabwino kuchokera ku Mzuzu akuti ayi iwo akunyadira kuti zimene yachita khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndi zabwino akuti makhonsolo akukanika kuchita chitukuko kamba ka anthu amchitidwe ngati umenewu osafuna kupereka ndalama za misonkho. Pabweranso message ina pakuti ine ndi alinafe chinyema kuno ku Mchinji paboma akuti apo achita bwino ndithu aphunzire ndipo adzikumbukira kupereka misonkho mu nthawi yake. Kuchokera ku Mchinji achenyama tathokoza kwambiri kuti tsiku la lero munapanganso chitsankho chokhala nafe mu programu ino ya Chidzuro. Apanso pabwera uthenga wina akuti ameya awo ndiye akupanga represent ndipo ameya musasire pomwepo sipalephera okukokerani pansi koma tikukumemani kuti ayi limbikirani ndipo Ambuye akupatseni moyo wamphamvu. Misonkho iperekedwe kuti zitukuko zibwere. Ayi ndithu tathokozanso chifukwa cha ndemanga yanu yabwino mu programu lero ya Chidzuro. Apanso akuti ine ndine maigama kuchokera kuno ku Capital City. Apo tu ameya sanalakwitse koma nona ngatsogolola ana za sukulu zikhale bwanji chonde tidzipereka misonkho ngati mmene timaperekera ndithu tikamakhala mnyumba mwa lenti. Blantyre City simunalakwitse. Ayi ndithu amenewa ndi maganizo amzika zina zimene zikutsatiranso ndithu programu ino ya Chidzuro. Kumbukirani kuti mungathe kuonera kanema wanu wa Luntha kudzera pa tsamba la Facebook komanso kudzera pa YouTube Luntha official kudzeranso pa kanema kugwiritsa ntchito decoder ya clear Go TV Starset Azam. Mukatero inu mutha kutsatira kanema wanu wa Luntha komanso ndi foni yanu yomweyo mungathe kupanga download Luntha app pa Google Play Store. Mukatero mudzitha ndithu kutsatira maprogram osiyana-siyana amene timakhala nawo mu program ino ya Chidzuro tsiku ndi tsiku. Nkutheka kuti mwangotsegula kanema wanu kumene program mukuonerayi ndi program ya Chidzuro ndipo lamya imene mutha ndithu kuchaya kuti inu mupereke ndemanga zanu ndi imene mukuiona musipo pa kanema wanupo. Choncho tikumemani kuti mutha kutumiza maganizo komanso ngakhale kuimba kumene kuti tithe kumva ndemanga yanu akuti koma ndiye ameya achita bwino ndithu akuti ife tikuwalimbikitsa apitilize kuchita motero. Amenewa ndi ma comment ena amene ndithu alipo pa tsamba lathu la Facebook page. Ndikaonanso apa ndithu ikukhala ngati nthawi yathu ikuthamanga kumene ndatsala ndi almost 5 minutes titatenge mwina ndemanga ziwiri zitatu kenaka tikwangule kuti posachedwa panso pabwere nkhani ndithu news kuti timvenso kuti kodi kunjabo kwa gwanji. Apanso ndithu talandiranso uthenga wina akuti programu ino ndi programu yabwino kwambiri. Tayambira kuitsata chapompano koma mukumakhala mitu imene yofunadi kumanga dziko la Malawi. Kwa makhonsolo onse mdziko muno tengerani chitsanzo cha khonsolo ya mzinda wa Blantyre. Ine ndine Mayiphiri akuti kuno ku Chemusa ku Blantyre. Ayi ndithu tathokoza kwambiri Amayiphiri kuti muli nafe mu program ino ya Chidzuro tsiku la lero. Akuti hello zimene akupanga akhonsolo ya Blantyre ndi zinthu zabwino ndipo akuyenera kufikira paliponse. Akuti osasankha malo ine Blessed K. Ayi ndithu tathokoza a Blessed K chifukwa cha maganizo anu abwino kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu ndemanga yomanga dziko.
nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema wanu. Program ya lero mutu wathu tikunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre tsiku la lero yatseka sukulu ya Chichili Intensive, sukulu ya ukachenjede ya Blantyre Business Management, komanso office ya Malawi Housing Corporation MHC ndi office ya Malawi Congress Party MCB. Kambaka kuti sukuluzi komanso maofesiwa ali ngongole ndi khonsolo ya mzinda wa Blantyre. Ndiye tikufunsafunso kunena kuti kodi zomwe yachita mfumu ya mzinda wa Blantyre komanso khonsolo ya Blantyre mzolondola? Inuyo maganizo anu mukutipo bwanji pa nkhani iyi? Ndiye tikupemphani kuti inu muthopereka ndemanga zanu pa manambala amene mukuwaona pa skrini panupo, kapenanso kutumiza ma SMS. Cholinga cha programu ino sichofuna chonyoza kapena kuphwasula dziko lathu lino, koma cholinga chake mchofuna kumanga kuti adindo athu adzitha kumva zina mwa mfundo zimene inu mumakhala mukupereka mu programu iyi. Hello ndithu amenewa yaduka. Ndikhulupirira kuti mwina atatiyimbirenso. Timakamba kunena kuti cholinga cha programu ino nchofuna kuti dziko lathu lino lipitirire kumapita patsogolo, komanso kuti adindo amene tidawasankha kuwayika maudindo osiyanasiyana adzitha kutalapo mzelu malingana ndi ndemanga zimene inu mukupereka. Maganizo amene amaperekedwa nthawi ndi nthawi mu programu ino si maganizo akanema wa Luntha, koma ndi maganizo a mzika za dziko lino zimene zimafunira dziko lawo zabwino. Mutu wathu wa lero tikunekamba kunena kuti khonsolo ya mzinda wa Blantyre mawa wa lero yatseka sukulu ya Chichili Intensive, sukulu ya ukachenjede ya Blantyre Business Management, maofesi a Malawi Housing Corporation komanso maofesi a chipani cha Malawi Congress Party. Hello, mwaswera bwanji? Amene wanso ndithu yaduka. Ndikukhulupirira kuti imeneyi ikhale network, komanso amenewa anali ndithu omaliza mu programu yathu ya lero. Tikukuthokozani kuti inu ndithu munali pamenepo kutsatira programu ino ya Chidzulo, ndipo nthawi ndi nthawi mumakhala pamenepo kupereka ndemanga zanu zosiyanasiyana. Bwanji mudzakhalenso pompo lachinayi lino pamene tidzabwerenso ndi mutu wina mu programu yathu ya Chidzulo. Madzulo alero munali ndi ine Emmanuel Chiwocha. Mwakoma nonse, pitirizani kuonera kanema wa Luntha. Posachedwa apa pakhale pakubwera news ndi Patrick Pupa. Chomcho inu ndikumemani kuti mukhale pompo kuti tione kuti kodi kunjaku kwa gwanje tsiku la lero. Ambuye akudalitseni.